rau luag kawm tsis loj, ua rau cov me nyuam tsis paub kawm lawm hais li na, xav ua rau luag kawm tau. Hais li ntawd ces peb twb npaj haum muaj daim txheej txheem lawm ces kom xib hwb lawv twb nyeem nej mloog ces ib hnub tom ntej peb tseem hu cov uas mej koob tuaj lawv tseem kawm ces peb mam li kawm thiab kawm tau tas lawm ces tsis tau khoom, yuav tsum mam muab cov txheej txheem coj los mus ntxiv nqaij rau kom nws ua tsheej ib phau li ces peb mam ntxiv nqaij rau kom tsheej ib phau ces nws ntuas me ntsis thiab, kom yooj yim li ntawd. Qhov no yog qhov peb hais hau lawm kom nej sawv daws paub na. Txog peb tham me ntsis txog tsuas nyiaj nqi tshoob ces peb tham tsis tau rau qhov peb twb muab coj los ces muaj coob tug neeg txoj ntsia tsis tsum yuam li, ces nyias yuav tsum yuav nyias tsawg tsawg xwb, hais li tis los room xwb na, tsis paub 2 triệu 3 triệu, hais ntau lawm yuav luag kom txaus nkaus li lub nqi peb hais li ces peb tsis hais lawm. Li ntawd na yuav tsawg xwb na. Ib qho ntxiv ces peb hais tim plaub no ces hais tias thaum noj tshoob tsis siv npias, tsis siv cawv, txawm yog muaj yus hu cov neeg qhua uas tsis ntseeg tuaj los siv cov qab zib xwb. Peb sawv daws hais thooj yim li ntawd na, hais rau nej cov niam txiv sawv daws paub txog tias peb hnub no kuv muaj qhua ntau, kuv yuav hu ob niag nom tuaj nrog kuv, kuv yuav xa ob peb nyuag kev biab rau lawv, xa lawv lub tsev tod tawg tawg tod tsis tau qhov ntawd na. Peb hais tias yog peb tsis siv lawm tsis siv tag nrho peb thiaj ua tau teeb ci rau luag pom na, thiaj ua tau ntsev lam neeg ntiaj teb na. Ces nej cov laus nej yuav hu cov tsis ntseeg tuaj koom los tsis ua cas, luag tuaj txog ces luag ywj yus xwb tsis yog yus ywj luag. Ces siv dej qab zib ces dej qab zib tag nrho. Kom nej sawv daws to taub li ntawd, tsis yuav npias tsis yuav cawv nyob hauv, kom peb nej paub li ntawd. Qhov no kuj ib qho, ib tsam lawv muaj leej twg nqa tuaj haus nej ua cas ne ces thaum nej cob tshwm yuav tsum hais rau tshwj kab tab ntsia tuaj haus nws qhov ub qhov no ces nej kuj cheem nag rau qhov peb pub cai rau nej cheem txhua yam ntawm ib rooj dawb huv ces nej yuav tsum hais rau cov kav xwm rau peb hais no na. Qhov no thiaj tau, peb yuav hais tsis tau rau qhov kav xwm tuav yus tus muab yus lub nra tas nrho rau nws ris lub ntawm ntawd lawm nws muab cov hais qhov ntawd. Qhov no yog qhov xav kom nej cov niam cov txiv sawv daws paub ua tau raws li ntawd. Ces peb cov kev tshoob ces peb twb ua peb npliag npliag lawm, tsis muaj leej twg nug tias kev cai qhab li cas kev cai txi li cas lawm, yog sawv daws npliag lawm. Ob xyoos no ua tsawg zog lawm thiaj li tsis tshua nco xwb. Ua ntau ces nco kawg nkaus li tsis tsum tus twg qhia ces yus yeej nco yus tias ua txoj twg rau txoj twg. Tab sis tsuas muaj ib qho li no peb tham peb kuj tias nej cov niam cov txiv uas muaj ntsis tsis tshua tawm rooj ntau tsis tshua paub thaum twg yuav ua tshoob kev coj mus nrog yus ib tug kwv tij los puas ib tug paub tsawv es tham, kom nws qhia rau yus tias yuav ua kauj ruam twg ua ntej, yus tsis txhob lees paub paub yuav ua yus yuav muaj yuav tej nyuag mej koob uas tsis lab dab tej tuaj nrog yus ua li ub no rau khwv na, yuav tsum nrog cov kwv tij paub lawm tham ua ntej kom luag yuav qhia kev rau yus tias peb ua txoj twg rau txoj twg. Yog tsis kam nrog kwv tij, kwv tij tsis muaj npaum tus na, yus tus xib hwb yog yus tus kwv tij na mus nrog xib hwb tham, xib hwb yuav taw kev tias koj ua qib ib qib ob li no kom thiaj tsis yuam kev no ces lawv yuav qhia rau yus kom yus ua tau na. Qhov no yog qhov uas xav qhia rau peb cov niam cov txiv kom sawv daws paub li ntawd peb thiaj li tsis ua yuam kev. Tshuav qhov uas muaj tej yam kev cai nyob li uas tis npe los, noj mov nplej tshiab los, fij me nyuam los ua yam ub yam no ces cov no tej nej twb paub li tas los cia li ua li ntawd mus xwb ntag, thaum twg tsis paub ces mam nug ntxiv. Qhov no yog tej kev cai yuav ua laj kab thaiv peb rau hauv pawg ntseeg kom peb nyob ruaj los txoj kev ntseeg peb thiaj li tsis yuam kev rau ib yam dab tsi. Kuv tau lub sij hawm los teb ob peb yam rau nej thiab qhia tej yam nej yuav tsum ua nyob rau hauv peb cov xib hwb kws xib hwb xeev Dak Lak, Dak Nông, xeev Bình Phước, xeev Gia Lai, peb twb sib koom peb ua tau tej yam zoo li no lawm no kom peb sawv daws yuav tsum ua li no mus thiaj li yuav haum tus siab. Sawv daws nyob zoo.